Loring lang solong longle alam birta along ke klangke ahokali. ASDC Kangtang Kring Pinpo polling station aradatum BJP along Kaching Bedon. Poremol das agari begbang sojol das apan pulis atum nep cheksi hemkang sam ke thap. Kardom pini karbeng long life prime time long penili sami jilihan sepi non arjik tha birtang ton pen. Dhansari loring lang solong longli alam kya puthak birta long kapak lang pon ki ahok kalipusi ningkan krep hokedo ke pathir thep loring lang so SGB lapen ronga saratum lamboy bipon. Dhansari constituency ka parlo loring lang solong longli alam kya puthak birta long kapak lang pon ki ahok kalipusi kedamtang ningkan surihini rapho ningkan dimasa arana hotpen non anta kido kapathir thep loring lang so hawar SGB bura hanse Rongasar Romes Ronghang Lapen Mekar Sarlara Tumpini Lamboy Pipon. Ako dulu 1984 hut aprang hut nang dulu nang kedopen atumbang 2005 hut aso class dokok dikat bidi masa class dokok hula tumdam julu so pena fit ni tumhang olo wangoy puta wang badet angke nona fit ni tumpan ke aku dagapan ke ni tum rong ke bat abang 16-17 alang Romes pangco pan ni tum rong asar bat le. Kedamtang ningkan Paro Kriser kebra Troknar kebra Plia ningkan hotpen Loring langso arong ke sengtekang cengke Bikoya pangco tum henno. Lasopi Bikoya pangco asopo Soron mati Rajesh pangco pansi rong asar pekpono. Bonta kedamtang ningkan surihini rapho ningkan hot karbipen dimasa among kachar wojok soron phangcho tumke loring langso otekang bopsi dipu arong sopiadok matipung alongse kither thep arong chokim dampen loring langso alongke kidode binong lopusi school ICDS sub center anda matipung alongse chepon laplo pen loring langso long ICDS center la sonda du pu aprang do ave chepon laplo tongke komadusi chepon iglo komal mane laso Simeon Simeon pen utom latum pon lap lo non bang daka bilkul jatta belo ke church hemta belo pulung center ta belo jatta belo no La ancho takali alang litum loring langso hawar otekang buk penapi utom phangcho pendang lok penangan araratum ke pangrumpet ciri suri isira pharo hini dokaya longle anut kapre katum phansi chejor tekang lapro Lasi non loring langso ahawar along ONGC atum jangthu nangki phurji pupenajok loring langso ahawar pen ke katang atum si ningkan surihini raphopen non at ningkan krepho loring langso ahawar along kido kapathir thep arat atum maphansi cheterek nangchi puke chokche puta lamba bipon jori lo la salong le chiri kon lo ke jor chiri pharo uthom ke la sa de me la non la rabar e lo mama han lo ke jor ke nali tum chini te di masa leti labja phan labja phulo amen la tum han che jor takang det si alang litum mange dakpen ke yor banglore hola utom amala utom pila 70 lakhs phangcho utom phangcho 70 lakhs pen si salong le labja pune phan jor det jor takang det la Dimasa pen kacharbo alam ki jut et penapi ningkan surihini rathok aningkan hot dipu matipungan ki kadrop phangcho arong arar domapan puthot dhansari loring langso hawar along ke duthura pejja phan chingwa chingsai damlang bonta alang leitumke wangvelo posi loring langso along ronga sarbarem soron phangcho digen inti Probhason rongpi lapen Jeremia rongpi atum pendanglok rongkre isi rongrop asar anparta SGB burahan setum chitong sarpen Romes ronghanga phansi loring langso arong asar aman batekang de toputa pherangke atuma thengno nangpachini dunthu Diganta Teran report Karpeng Long Live Chintang constituency ang kangar dolong Autonomous State Demand Committee asong kangtang nai laki Pinpo polling station henlo bonta methang asong aphan ka chiki move derajok
kedamtang chiti ni phai inkoi arnia bangke Karbenglong Autonomous Council Pradip Rong Pimade BJP along chepa ognonse pidong asai tiki dunlo Chinthong constituency yangbong kedamtang kili katum BJP asong vote kelong ponpe nai pulote lake pinpo polling station henlo halabangso a polling station along kedamtang apor pen ASDC asong kangtang nai lapen ASDC pen akaprek lake Congress asong anchose chepathir thip aronglo bonta kedamtang chiti niphai inquiry niya bangke halabangso araratum methang asong aphan aning kachathe kabiderajo ASDC lapen Congress asong COC don plikewatum BJP asong along chingbedun bangso kachingbedun ahut Congress asong pen don kretroxi lapen ASDC asong pen don inquiry kethom an BJP asong along chingbedun Info PSL Ongdung Arak BJP along Sajapa Obus Yaitu mana cari pon Ake hai CM tuliran roha Lapen Lady tu ajil po tu kan lo BJP sarkar ke Kiceng sila Lapen Ili tu Ki hai parti long sikai ke da tu nahi Akhir Nang lihem ni lihem Ili tu mahem Ili tu roha lo Cuma kau sedang Ili tu kiduk dia rawar bidong Kiduk bidong hawa Ahomosti ili tu ke Council lo ingkora po Ingkora truck ahomosti kata Langgat lo di itu Backward naik Nilitum kedamtang apor ahut Congress lapen ASDC alongta ki claim kedam mesen pensi song aphan claim pidunlo lasinona bangke BJP asong mate EM Pradip Rongpi ke Japon ke mesena joksi BJP along chingbedunlo Ini tunda penko yes campaign pini BJP along don tharo siraton pakara po itu di paudunlo labangso kache pauduna ko galam thia bangke kedam tanan sitami SDC atun sitami nang sare pono sitami lapuan ala tumulong ta hang akimi atwar nang hang kedalo lapen bangke Congress along tani tum plan tum pamelo kiceng kegeju sitami ni tum hang akaking surawasa hang tanang hang tang kedalo kasi non BJP sarkar bangke non ikan ke thompen nikan ke nikan ke thomran ni ikora thrang bongpen ni tum ini meben thekda kemisan akam Ulukonchi pen Hemari Rongphar Karbenglong live Kedamtang chiti ni phai krenar keparni rat thorpak pen kinebdun check dealer Parimal Dasagari katewar bangphu social dasaphan police atum nep check si hem kangsam thap thotlo lapen dealer Parimal Dasaphanta police retard bomno Hawar ke hat angkang utar borbel lamps kaparlo reng jaroni adilar Parimol Dasabang thoila thongkebra pli asang ke joramji pohut konthai bari aradatum thordun paksi lamps asanglo pu kahonthhe dunpen nepdun cheklo Laso of he tongsekot pen utar borbel outpost police atuma phan pachinisi bangso asang pen karthangpon agarita outpost along an pondetlo Halapu kenep kangnang dunvek konthai bari arada hinpen Ranjit Das bua bangphu sang kerosene adilar Parimol Das aphan lamhoi pidetlo lamhoi ki pia tengpen police atum hin alam linsi Parimol Das agari katewara bangphu Sonjol Das aphan nep ingnangsi hemkangsam toilo কি কলে ডিলাৰৰ পৰা চাউল কি হৈছে বলে আপোনালোকে কি কেনেকা কি হৈছে কথাটো ভালকে জনাই দিব নেকি মানে কথাটো হল আমাৰ বেলে কাটি এনে কিবা ৰাস্তাত গৈ আছে এতিয়া যাওঁতে মানে গাড়ীটো লোড কৰি পেলাই হিয়ন্তে লৈ আছে লোৱাটো বেছি দূৰ যোৱা নাই এইটো গাড়ী ড্ৰাইভাৰে লৈ গ'ল পিছে এইটো লিডাৰো আছিলে থাকা সময় কি হ'ল এইটো ধৰা খালে এতিয়া সুধিছো সোধাৰ লগে কৈছে যে এইটো আমি এনেকৈ ফুলুন লৈ আছো আমি ড্ৰাইভাৰক সুধিছিলোঁ পিছত ড্ৰাইভাৰে এনেকৈ আমাৰ ট্ৰিটমেণ্ট দিলে যে আমি এনেকৈ গাড়ীৰ চাউলকেইটা লৈছোঁ আৰু আমাৰ এইটো চাউল ক'ত যাব সুধিছিলোঁ সেই কৈছে ফুলনি যাব ফুলনি কি নাম কৈছিলে জানো বাপনদেৱ যাব তাৰ ডিলাৰতে যায় মানে হ'লচেলাৰ দোকান আচ্ছা Uttar Borbel Police Outpost in charge Biren Sharma Kapachinia Tenke Ranjit Das pen Parimol Das aphan hanglo setame Parimol Das abang kebang bedara jok ahemta bata hini lokedam bonta chetong dam dedetlo laso ajoine Parimol Das aphan nepnang kopopusi pherangkia thengno ningje বাস এভিডেন্স দিছে যদিও দিছে ডিকমত গাড়ীতে ধৰিছিলে
আৰু আমাকো খবৰ দিয়া মতে আমি যোৱা যিখিনি আমি পাইছোঁ স্পটত তেতিয়া এই টাটা মেজিক গাড়ীখন চাউলৰ বেগ আৰু ড্ৰাইভাৰ এইটো আমি পাইছিলোঁ আৰু সেইমতে আমি জেগাৰ পৰা চিজ কৰি আনিলোঁ তাৰপিছত তেওঁলোকে দিয়া এফআইআৰ মতে আমি হাৰাব বিচাৰোঁ কেছ ৰেজিষ্টাৰ হয় সেই এজ পাৰ কেছ ৰেজিষ্টাৰ নহয় গতিকে আমি যিজন ড্ৰাইভাৰ আছিল তেওঁলোকে আমি এৰেষ্ট কৰি কেছ ফৰৱাৰ্ড কৰিছোঁ আৰু যিজন পৰিমল দাস যাৰ নাম কৈছিলোঁ পৰিমল দাসক Kene wasang abangke FCI Food Civil Supply Satuma Phan Hangsi Laso Asang Lem Sasang Ma Mate Amina Asang Mapu Lang Patarli Pamikasi Komara Phanma Hodai Nangji Hodaidun Kokpoputa Outpost in Charge Sarma Pachini 2 Puruni Ben Dirjuna Rongpi Lapan Habar Ki Hat Ben Harsing Rongpi Karbiang Long Lai Tangte non malom so dihina mophan bertang ton panik sinang. Humri dam ikha. Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pe kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor dure that pusitami matha ikri bangso akula dalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adu. Dihena mopi puthot bertar jupon theklona Hawaipur habar jiribasa inghi arong patumi arnikang samapar malom habit ing narahur inut abang phaphan apranar motekang der West Karbi Anglong District Kheroni Police Station Nangkang Mailu Outpost ka parlo Hawaipur jiribasa inghi arong along kidamtang chiti niphai inkoyarni anikang sampor phai troxy malom inut arta ningkan plikep malom abang phaphan habit ingnar ahur apranar motekang derlo Biruta kirimbo ma porhut anke apran kidam joya bang phan pangthek ponthek thelang setami biharia monit posi kethek dam longvek araratum pangthek pom কেনেকা ঘটনাটো কি হৈছিলে মানুহটো কেনেকা আহিছিলে এইপিনে দি আহিছিলে আকৌ ইয়াত হাতী পাইছে এইটো হাতী মাৰি দিছে আৰু কি ক'ব মানুহ চাইছো এইটো মানুহ চিনিব নোৱাৰে আৰু কোন জাগাৰ মানুহ হয় নাজানে নাজানে কিমান ৰাতি কিমান বাজি ঘটনাটো 7 বাজি ন কি জায়গা হয় এইটো এইটো জিৰিবাসা কাৰ্বি গাঁও পিছত লাষ্টটো ক'ত লৈ গ'ল লাষ্টটো পুলিচ বিলাক আহিছিলে এইটো ক'ত লৈ গৈছে এইটো ক'ব নোৱাৰে মই Jethan ponmi bangso ahabaralong kedamtang penangan arni benta habit a ingna rahul ki jui jamajok muni raphan apran karmut lapen cho echo som katiki ahormu anta ke cho kapan hokpi lapusonta dolo Kheroni pen mohonteron Karbiang Long live EM Lunsing Teron Ingpudunsi, Karlitang Joy Singrong Pikachikimo Amenpen, Football Kapatu Kachipatiarni, Borgonga Polling Station atum Narlongati Polling Station upon Kaparem. Mahamaya Constituency Kaparlo, Teki Rongpi Arongamekar, Karlitang Joy Singrong upon Kachikimo Amenpen, Teki Rongpi Patua Klamalong, Kidamtang Chitinipai Inkoy Arnipen, Football Kapatu Kachipate, Chengponlo. Bangso kapathu monsampen ke pachon thekje phanpura Karbiang Long Autonomous Council EM Lunsing Teron Aluhi Sarpo Amanpen Chitong Lunsi Arnama Herjumi Enpen Inpupidunlo Lasohot Aluhi Amanpen Mondal Amaipo Purno Inti Kongchunbang Babu Tiso DMB Chairman Biren Singh Teron Pendanglok Mahamaya Constituency along BJP Klembang Phubang Phiatum Chitong Dun
Kapathu kecheng CR ni ka chepho lake Narlong ati polling station pen Borganga polling station atum angbongsi chepho ponno. Pathu bomahot hin ate rangatumta ke pathu ke thek kachingbar chidajok goal chipio ne depsi puthot kerem ge hai kapatini ji aphanpura tiebreaker pachitura hot Borganga polling station atum chepahai detlo. Bangso kapathu ka chepate along Mahamaya constituency kaparlo polling station thongkepra isiatumsi pathu ponpo. Lapen kechengsi anonge suri ingkoi adontu anonge suri krepho lapen kapathu kemena abang phuaphan tangka suri isi pipon popusi iam lunsing terona hinpen pachini pon Singrong pia men pen dak tike rong pia rong anangli rong malo football khela kacepate du tike dam tanga hu anangli Bharatiya Janata Party aphan ka pai pro hu mili phana chera pun tipi tame alangli ko pai gelang no pen alangli rong jawai hi lo alangli men pen alangli ko family pen tipi basi Mahamaya homosti antangar lo 31 local committee la local committee team si dadake di elaki cheng silo la pela so prize money bangke winner tumpan 20,000 la runner tumpan bangke 15,000 Sonsi EM lunsing teron lapuson Karlitang Joysing Rong Piaphan kachikimo amen pen football ke pathu ki bipon thekapot Karlitang Joysing Rong Piachor asumar adona rapatum ahin pen EM lunsing teron aphan kachoro pajerpon EM da ani sia lompen tanang rap lo la sinon khela ro pipon ta mi sen lo la silan su selang likhanta Dong mokak pan Samsung ingti Karbiang Long Live Kevangji MLA election hot Mahamaya constituency kaparlo vote kilong ki ongnai apolong station aphan sika suri phokep adunthu suri thongkep lapen ke thomang deng aphan suri ingko atangka nong e pajerponji pusi kangdang amai kangni hot EM lunsing teron lamchak chipi Kevangji MLA election hot apolong station 3 along penta BJP asong ka chpai lap ejia phanpura EM lunsing teron chipar donron Mahamaya constituency arlo polling station kedo an along kachi humri padu bomlo lason thak si kedamtang chiti ni phai ingkoi arnita mati khola polling station along ka humri padu damsi kangdang amai pangni dam Sarsing timung pen kachepahim phua mailong EM lunsing teron aluhi sarpo aman pen dunsi Dokmuka Town Municipal Board Chairman Biren Teron Lapen Penang an Mahamaya constituency BJP asong japo songjapiatum chitongdon Maya long kapre rachari asong pen don phokya pra hini aradatum BJP asong along chipa ogdon EM lunsing teron pherangke theino kanin jetengke non kebangji MLA election hon party pen kache paraya teng pulote constituency 3 along konatnat apolling station pensi vote kelong ke ongnai ma halabangso apolling station aphan sika suri phokep adunthu suri thongkep lapen ke thom angdeng aphan suri ingko atangka nong e pajerponji pusi cheparai tangdolo Lasi Nilikama Thating Polote non an Ladakh Mahamaya constituency penki Matikhola polling station left right wing atumsi kilong longji angring Bikialong kadang-kadang kami pini long parai sialong ni tingkap melo kami pini barang jadi kalau mati kola long manggil left right ke ong nailo tapi ni tung party si decision ke endo non MLA election so polling mak ong nai manggil ni tung suri pakai tikoni ini lah taruh manggil mana position apa tapi second apa manggil party tapi ada apa pakai 20 अच्छा सर चीनी पो ना तें गुलों ते लदा माटी खोला लेफ्ट राइट सी लोंग मत ओके ए लोंग आ लोकल कमिटी लोंग यong si लानार मुजो गुलों ते ला पाके सी माथा में लो ला के लांगी आ पाके आकी मी पाके पे खोलो Karbiang Autonomous Council CM Tulura Manghang Alang li kejalin pen ki claim ki dam ki me ang thek ponlong si pini kapre asong penta BJP asong along nang dun bomlo Lasi alang li lapen alang li long kachirap don do anatumaphan kurbang thu lapen kachuro pajerpon iklu puta EM lunsing teron kachuro alam the ningje pon Nindo mane non ke hedi do nang tu long ti ja ne na do non la ja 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 do ja do do ja do mane ko ke tare ja do mat ani ni ya ba ba ja kan kita menang tu long kan kita menang ni tu ni si sama kan ni si ko ta mo do Layan sih.
ko anan kan pen kan pen de ko lo ma hedi man ke rem manin dok ke sa lo Denarong pen Bikram Teron Karbeng Long Live Pini Prime Time berdak le pon sekang taniglo domi thakme kardom